Di 1000 tahun sebelum ini Al-Quran sudah berkisah, hadis Nabi sudah menyampaikan bahwa orang yang melakukan jinah akan memberi penyakit, akan melahirkan penyakit yang kadada obatnya. Udah 1000 tahun sebelum ini, udah disampaikan oleh Allah melewat mulutnya Rasulullah, kalau orang itu sering bejinah, maka akan membawa penyakit, akan menimbulkan penyakit yang kadada obatnya. Ya nang wahini penyakit tekajut. AIDS. AIDS itu kan tekajut. Napa tutui sana, tutui sini, nukar 25.000, 50.000. Hah? Ada nang ikhlas 5.000 aja. Kenapa? Kadada lagi duit, mbah, jar bibiniannya, mau ai 5.000 asal minta kocokakan aja. Hah. Ada nang semalaman sampai sejuta, ada nang 2 juta. Ayo. Itu sudahnya tu jinah terang-terangan sudah. Ada nang selingkuh, kan, bepadah tulak ke Jakarta, bepadah tulak ke Surabaya, sekalinya betutui. Ya. Kada gagampangan, bunyi rapat lah di Jakarta, di Surabaya, di Singapura, di Malaysia, di Amerika. Rapat, dasar rapat. Merapatakan. Bulik ke rumah, beuh, pina sayang lawan bini, kaya itu jua bebinian nih, beuh, pina sayang lawan laki. Katahu ampun sorang digulagai urang sudah. Hah? Sudah sebelum ini, nah, 1000 tahun sebelum ini udah disampaikan oleh Nabi. Nah, jadi kepada nang anum-anuman ikam jangan bejinah. Jangan bejinah, pokoknya bila handak kawini dulu. Jangan bejinah. Bejinah tu bisa nang menukar. Bisa menukar kada pang, nang selingkuh tu napa ngarannya? Selingkuh. Selingkuh tu pang leh. Nah, itu kada menukar, kada pang nitu. Biasanya napa suka sama, suka model anu napa-napa kah jadi sampai selingkuh tu deh. An, bepadah ke mall, sekalinya nyewa hotel di atas mall situ. Apa tetawa? Hah? Kada tahu siang hari. Kada tahu siang hari, pura-pura ke mall. Cuba takuni urang kasap ikam, urang tu kasap takuni, bujur kada? Aku kada kasap. Takuni ja urang kasap, bujurkah tu? Tapi bujur-bujur kasap inya lah. Takuni, bujurkah ada urang tu nah di mall, pura-pura ke mall, sekalinya betutui di hotel. Bujur kada? Kada bujur guru ai, jar. Berarti luput, ya kan? Ya, ya. Nah, bejinah jua ngarannya. Bajinah jua. Karena apa? Nang dimasuki ni lubang kada besim. Surat izin menyucuk. SIM. Lalu turun murka Tuhan, datang penyakit namanya, ujar urang anu, apa tu, AIDS. Nah, AIDS. Babuat es kah kada? AIDS. Apa obatnya jar? Kadada. Obatnya hanya satu, jangan bejinah. Ni nang anum-anuman nih, ikam hati-hati banar. Banda tu sautingannya di awak. Ih, kalupang dua tiga. Iya kan? Nang sauting ni dijaga-jaga, jangan sampai salah masukakan. Ikam tahulah itu penyawaan. Bujuran, ikam nala ditampar di muha kada rabah, tampar ja di situ. Penyawaan. Hah? Kada usah pina nang harat pina jagau, pokoknya tampar di muha kebal pulas ja ampuninya nang itu. Habang tu pang muha. Lah ni nang anum-anum nang sekolah SMP, SMA aja, anu jaga itu, itu harganya ikam. Ikam dingarani laki-laki karena itu. Bujur kada? Bukan karena muha, bukan karena tangan, enggak. Coba ikam dilihati bubuhan wadam-wadam. Padahal urangnya bibinian, binian. Tapi muhanya ningin, padahal urangnya lalakian ya, lakian. Tapi inya anu muhanya ini kaya bebinian, bungas pada bebinian. Padahal lalakian. Kan jadi muha kada jadi ukuran lalaki bibini, nang ngaran jang lalaki bujur tu bisi nitu. Bujur. Jaga. Bila ada nang bepacaran, jaga. Jaga bujur-bujur. Wayah ini ya Allah, SMP lihai sudah. Maayak nih. Aku belak-belakan aja supaya paham ikam. Amun besisinggungan kalau kada paham. Kesian. Han, nang bebiniannya mintu jua SMP sudah lihai jua. Han. Maka wahini ada pulang obat anti hamil. Heeh. Ada pulang obatnya. Mbah tu ada pulang nang membulikakan bujang operasinya. Selaput darahnya tebulik. Apakah kulit dauh kah diambilnya, kada tahu jua. Bayangakan kan membulikakan bujang lawan kulit dauh. Senjata mana nang kawa memacah? Kulit dauh. Tuh, cacatuk dauh ja kada kawa mahancur dauh, apalagi nang senjata ikam nitu ha. Hah? Belum lagi SMP, belum lagi SMA, belum lagi kuliah. Beduaan di kamar. Aya, ngaran beduaan di kamar. Iblisnya nang datang tu jenderal. Kada mau kopral. Digodanya supaya tebuat, kaya apa caranya? Bolehlah mencium. Jadi jar biniannya, haram, haram. Jadi jar lakiannya, sikit aja. Sikit aja lah. Mencium ai lalakiannya. Bolehlah menjapai anu sustagen. Haram. Kada usah dipacul, belapik haja. Sustagen. Ini iblis, ini jenderalnya nang turun, kayapa caranya supaya terbuat. Sampai akhirnya nafsu tu kan timbul, maulah kada. Nini naik, nini naik. Idza qama dzakar amiyal basar. Bila sudah nang itu bangun, raum penjanak. Otak ni hang. Nang pintar bungul jadinya. Bila sudah si buta tuli ni bangun, Allah, nang pintar jadi bungul. Sudahnya nang bungul maginnya jadi tambuk. Idza qama dzakar amiyal basar. Bilanya qama dzakar, wah, udah amiyal basar. Kadada bisi penjanak lagi. Hang. Mulai sedikit, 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 pang, taculup. Apa? Nah, ya. Taculup jua ai jar nang biniannya. Bah, kayapa jar lakiannya? Cabut kah? Ujar biniannya, awas cabut. Inya nafsunya tinggi sudah, nggak bisa nahan lagi. Wah, akhirnya lalu kaya menikmati. Prang, ujar nang bebiniannya, jangan dikeluarakan di dalam. Ujar lalakiannya, insya Allah, bebuat insya Allah. Allahu Akbar. Insya Allah, amun ingat. Iblis tampik sudah, nah, tampik sudah, tebuat sudah. Jar iblis di dalam di luar kada masalah. Kada apa-apa, banyunya nomor dua, yang penting rudalnya masuk. Iblis, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini akhirnya terbiasa bejinah, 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 kada menutup kemungkinan akan didatangkan Tuhan kena penyakit yang namanya AIDS. Iya. Allahu Akbar. Dahan lah. Jadi pang zaman wahini pinanya bila pina gatal sudah garu. Bujuran tak? Kawini ja sudah. Apa kaya apa lagi? Sekolah betatai lakian binian. Sudahnya kuliah. Ayo, bahari kawa ditangati kawin sungsung. Kenapa? Melihat bebinian lawan lalakian ini jarang kawa. Sekolah aja gin, lakiannya di sabalah, bebiniannya di sabalah. Kada mau begabung lakian binian, ini kawa ditunda perkawinan. Ini sudah, ya Allah, SMP ja sudahnya bakacakan susu. Handaklah ditunda pernikahan, perkawinan, handak diulah apa orang Islam? Handak dihancurkah, handak dinodaikah, handak disupanakan kah, nang diruntuhakan kah? Hah? Harus. Udah pina gatal kawinakan. Daripada gatalnya kena bebangkak. Sudah SMP nya susu sudah. Tahu sudah di, napa ngarannya nitu? SMP tahu sudah nah. Ya Allah, Allahu Akbar. Maka di kebun, kebun karet, beduaan bapacaran, kada gegampangan. Di atas kendaraan. Babiniannya, nah. Alim banar SMP. Pian aja tuh bahari mulai awal nikah aja dulu malam pertama kada tapi bisa. Malam kedua asa supan. Malam ketiga tu gin tabarusuk. Malam keempat hanyar tahu dirasa. Malam kelima, ya Allah, tu gin asa supan-supannya lagi. Nang ngaran bila batilanjang tu babiniannya masih menukupi ka susu lagi. Tu bahari, wayahini ya Allah, kada gagampangan. Susu ni di kamera. Ditampaiakan ke urang banyak. Susu mentang-mentang gonol kaya lampu jalanan tuh. Siapa yang kada sedih? Siapa yang kada haru? Terus gimana jalan keluar? Pertama, doakan umat Islam. Doakan. Jangan biarkan umat Islam ini dipikirakan oleh dunia. Ayo, kita-kita aja nang bakalahi. Ah, jujur aja, agama lain kada ada nang bakalahinya. Oh, buhan kita ni ja nang abut. Nang dimasuki urang ni Islam. Nang mangaku nabi itu siapa nang dimasuki? Islam. Maaf, maaf, agama lain ada lah nang mangaku kaya itu? Kadada. Kada tapi rame jua buhannya tuh. Ada kita ni ada nang mangaku jadi nabi. Itu siapa nyuruh tuh? Nang menyuruh jadi nabi itu siapa? Ngaku jadi rasul, tukang becak. Asal muru itik aja nah. Dapat ilham kan. Betamu Jibril. Aku Rasulullah. Bungul. Bujuran, aku tuh merenung Islam nang kaya ini, aku syukur. Berarti Islam ini dasar hebat, dihirii oleh urang. Hebat. Urang lain kan ada nang kaya ini digawi, Islam ini dianu urang aja. Ada kena mengganggu mengaku nabi. Nya kada gibah ulun, sudah tahuan urang berataan. Napa bahari bebinian tuh? Lian apa? Nah, mengaku jadi apanya? Hah? Jibril. Jibril tuh lelaki kada, bibini kada. Maka ada nang meramalakan jar lah bahwa kena turun UFO di Monas. Salah, di Alabio turunnya. Bujuran tuh. Nah, ayo. Makanya mengaku Islam tapi kada Islam. Ada pulang nang mengaku bila sudah jar lulus ilmunya kada besesembahyangan lagi. Hah? Maka banyak urang nang taturut. Agama lain kada pina kaya ini tuh umurnya. Imbah agama kita nih, ada nang mengaku pulang bila masih sembahyang jar menggonoli luang burit. Mbah mun kada sembahyang pang, kada baburit lah. Kan jadi kaya apa yo? Jadi kita mohon usaha ikhtiarnya kepada MUI, terutama nang di Kalimantan Selatan, bila ada sesuatu nang cagar menimbulkan hal-hal yang kada diinginkan, maka cepatlah bertindak, nilai dan ambil keputusan, benar apa kada. Terus, MUI jangan bertindak, laporkan ke badan hukum. Badan hukum yang memproses akan putusan yang disampaikan itu. Kalau ada orang nang sembahyang kada, puasa kada, bejakat kada, mengaku Islam, hidup di higa masigit Sabilal sini, misalnya, bahkan jadi pengurus masigit, misal, sembahyang tak ada, puasa tak ada, bejakat tak ada, maambili jakat iya, naik haji kada, langsung aja nyawa luput, nyawa mengaku Islam kada bujur, nyawa lain Islam. Kalau nang kaini nyawa mengaku Islam, nyawa menghina urang Islam. Urang Islam sembahyang, urang Islam puasa, nyawa salah. Mun handak kaini jua nyawa, jangan mengaku Islam. Munnya masih mengaku Islam, nyawa luput. Islam sembahyang, Islam puasa, Islam bejakat. Ujar MUI, datang. Masih mucil jua, luput nih urang. Kiau polisi untuk lah. Kiau hukum. Pak, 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 tuh proses. Lakasi, kada kami pukuli kena. Datang aku. Hanyar bila salah kurung. Jadi lalu kampung tu kadada nang kamasukan nang kakaya itu. Ini kada. Misalnya sawat masuk bubuhan nang kada sembahyang, kada puasa, kada bajakat, kada naik haji. Masuk, ngaku Islam jua. Kena sikung pulang nang bulih mengawini bini urang. Bini urang boleh dianggap bini sorang. Oh, bejikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," panang kadap nih. Lalu kena hal jar, bedirian, bah bedirian, haragap ai lagi. Batu gawi. Jadi bini sorang digawi urang, bini ada sorang gawi halal. Islam jua datang di mana? Terus ini berkembang, berkembang, berkembang. Kampung sini ada ini, kampung sini ada. Ini nang maulah bakalahian kena mun kada dibijaki. Ah, dimapa lagi aku malam ini nah. Bepender aku mengira mun umurku panjang. Alhamdulillah mun umurku kada panjang sudah kusampaiakan. Jadi badan hukum turun, mui memutusakan. Kita percayakan kepada ulama, kita percayakan ke badan hukum. Nah, bilanya mui memadahakan nang itu bujur, misalnya ada urang kada sembahyang, kada puasa, kada bajakat, kada naik haji, jadi jar mui bujur haja, muinya nang kita sidang. Iya. Ya kalo, ini misalnya. Supaya jangan. Islam ini memang agama yang sangat mulia dan saking mulianya dihirii oleh dunia. Tanda orang hebat dihirii urang. Tanda orang hebat dipikirakan urang. Tanda orang hebat, oh, handak disingkirakan orang. Itulah Islam. Orang kafir ingin menghancurkan nurnya Islam. Wallahu yutimmu nurih walau karihal kafirun. Allah akan tetap menyiarkan, menerangakan, menyaraki nurnya Islam, walaupun orang-orang lain akan menghancur. Siapa musuhnya Islam? Musuh Islam adalah bungul bin tambuk. Dan itu kadang-kadang di diri Islam itu sendiri. Urang Islam ni jua nang maulah Islam hancur. Han, dimapa lagi? Yuk. Nang membuka pelacuran urang mana? Nang Islam sekalinya, Pak Haji Utuh. Misal. Hah? Nang bejualan obat terlarang sekalinya. Ah. Utuh Jambul. Orang Islam sekalinya. Ini musuhnya Islam. Apa? Jahil. Kejahilan musuhnya Islam. Berantas kejahilan. Dua, musuh Islam takut pakir. Siapa takutan pakir akan hancur Islam. Siapa aja. Habis ai. Apabila orang Islam takutan pakir, kena nyaman disuap urang lawan duit. Kena nyaman diatur urang, nyaman diperintahkan orang. Pokoknya urang Islam jangan bungul, jangan takutan miskin. Habis ai. Bilanya orang Islam bungul bin tambuk bin oon, dan pulang pakir bin miskin bin kada beduit. Takutan, takutannya itu nah, takutannya itu nang bikin hancurnya Islam. Jangan takutan kada beduit. Kenapa gerang mun kada beduit? Nyaman kada beduit kah nyaman beduit? Jauh nyaman. Nyaman mana? Allahu Akbar. Buka I'anatut Talibin. Hancurnya agama bil jahli wa khaufil faqri. Dan apabila dua macam itu ada di diri orang, iblis akan mudah menjerumuskan orang tersebut. Bungul dan takutan fakir. Nah, jadi sudah kita baca bahwasanya seseorang bisa jadi mulia asal belajar. Seseorang bisa jadi mulia asal belajarnya berkitab, ada guru. Seseorang bisa jadi mulia karena mengamalkan ilmu yang didapat. Seseorang bisa jadi mulia karena kada takutan fakir dalam hidup dan kehidupannya. Mudah-mudahan kita generasi muda sekolah teruskan. Dapat apa? Silahkan. Cari lowongan kerja. Berapa gaji? Disyukuri. Jangan pernah mengeluh, karena mengeluh itu adalah nanti menghilangkan Islam itu sendiri. Jangan mengeluh, berapapun gaji, terima. Syukuri apa yang ada. Nanti kalau mengeluh, takutnya ada yang meumbai. Lalu dibarinya duit. Nah, mun jadi ulama bisa meubah hukum. Orang takutan fakir. Amun jadi pejabat bisa korupsi, inya takutan fakir. Hah? Apalagi amun jadi doktor bisa culas, kenapa? Inya takutan fakir. Apapun jadi, apabila takutan fakir, pasti sudah nakal. Habis ai. Pasti nakal. Dan itu yang menghancurkan.